Kandidatu independente ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Constâncio Pinto Terus, kansela kampaña eleisaun prezidensiál datoluk iha munisípiu Baucau. Portavós ekipa susesu Adi Pinto esplika, kanselamentu kampaña eleisaun prezidensiál datoluk ne'e tanba problema natureza. Atu ohin razaun labele hala'o kampaña tuir oráriu ne'ebé deside ona mai ami, tanba problema natureza. Natureza udan ne'ebé ami-nia komisaun ohin informa mai ami katak ohin iha Samalari, ne'ebé sai hanesan ami-nia fatin diálogu ho komunidade sira iha ne'ebá, iha ami-nia oráriu ohin loron kanseladu tanba problema natureza. Ne'ebá udan boot. Entaun transporte labele tama iha ne'ebá. Kareta sira kuaze labele tama, kareta sira iha ne'ebá mós labele sai, ami mós labele bá. Entaun ida-ne'e maka sai problema. Ida ne'ebé ohin oráriu ba ohin loron labele, programa ba kampaña ba ohin loron ne'ebé ami-nia ho modelu diálogu labele la'o iha área Samalari ne'ebá. Oke, tuir loos programa saida mak kandidatu sei hato'o iha Samalari? Ba jornalista sira iha suku Sobalaga, postu administrativu Laga, munisípiu Baucau, loron 4 fulan Marsu tinan 2022, Adi Pinto esplika, matéria prinsipál ne'ebé kandidatu Prezidente Repúblika Constâncio Pinto Terus atu hato'o ba povu iha suku Samalari, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, mak garante estabilidade governasaun. Programa prinsipál ne'ebé kandidatu atu hato'o maka kandidatu nafatin ko'alia kona-ba garante estabilidade governasaun nian. Depois sai prezidente ida ne'ebé ke sai mediadór ba iha problema maun boot sira ne'ebé agora durante ne'e akontese. I kandidatu hanesan ema ida ne'ebé tepat, tanba kandidatu ema ne'ebé servisu direta ho maun boot sira iha durante tempu rezisténsia, i ema ne'ebé kalma, pasiénsia, entaun iha kapasidade, liuliu servisu ona mós iha área klandestina husi 90, i depois mai bá iha Amérika, Europa ne'ebá, depois hala'o servisu diplomasia mós, ida-ne'e hanesan kapasidade matenek embaixadór nian, atu bele foti inisiativa, atu bele husu maun boot sira, ho haraik an husu maun boot sira para atu bele tuur hamutuk ho meius saida de'it bele rezolve problema ne'ebé durante ne'e akontese. Husi Baucau, Selfiana Kaet hato'o reportajen.